Bismillahirrahmanirrahim. Syahadat na dua peukara. Satu, syahadat tauhid, dua, syahadat rasul. Toh syahadat tauhid? Asyhadu an la ilaha illallah, nyan kheueh syahadat tauhid. Toh syahadat rasul? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan kheueh syahadat rasul. Peureulée syahadat na dua peukara. Satu, taikrarkan deungon lidah, takheun deungon lidah. Dua, tasdikkan deungon hati, tapeubeutôi deungon hati kiban nyang takheun ngon lidah. Toh nyang taikrarkan deungon lidah? Kiban nyang takheun deungon lidah. Asyhadu an la ilaha illallah, nyan kheueh taikrarkan deungon lidah. Toh nyang tasdikkan deungon hati? Toh nyang tapeubeutôi deungon hati? Lôn ék saksi biet-biet hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna jih meulainkan Allah. Rukon syahadat na peuet peukara. Satu, taisbatkan keu zat Allah. Dua, taisbatkan keu sifatullah. Tiga, taisbatkan keu af'alullah. Keumpat, taisbatkan keubeunaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keuseumpurnaan syahadat na peuet peukara. Satu, ilmu deungon dalil. Dua, takheun deungon lidah. Keulhée, taniet deungon hati. Keupeuet, yakin hati. Syarat sah syahadat na peuet peukara. Satu, tateupeue. Dua, tameungaku. Keulhée, taniet. Keupeuet, tapeubuet. Binasa syahadat na peuet peukara. Satu, tapeudua Allah. Dua, syok hati teuh keu Allah. Keulhée, taungki droe teuh kon peuneujeuet Allah. Keupeuet, hana tasabit zat Allah. Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.